Tamam. Birazcık burayı açayım ben. Tamam, birazcık burayı açayım ben. Sana biraz bana müsaade et. Şurayı birazcık açayım, tamam. Az bir şey açayım. Buradan. He. Buyur. He. Ayağım güzel. Ben az bir şey açacağım, sana oradan maske göndereceğim. Bir oksijen göndereceğim, tamam mı Abdullah? Ha. Abi hava vermemiz lazım. Hava verebilir miyiz hava? Tamam gösterin, tamam mı, korkma. Abdullah, ben sana hava göndereceğim, tamam mı? Şimdi burnuna tak onu güzelce. Oradan sana hava gelecek sürekli. İçmek için su mu? Tamam, suyu ver. Tamam ver. Tamam. Bir dakika vereceğim Abdullah. Abdullah sana ışık. Al ışık al Abdullah. Al lambayı al. Lambayı al. Al yavrum al. Şimdi. Abi çok fazla su içmemesi lazım. Tamam. Şimdi Işık Abdullah. tut oradan bize bir. Tamam, tuttu ışığı. Ben suyu gönderiyorum. Abdullah, ben sana suyu gönderiyorum, tamam mı? Ha? Abi burayı açalım. Hepsini ayarlayacağım. çekeriz. Bak sana şu suyu gönderdim bak. Alabiliyor musun?